Ho detto che ti arriva sempre quella Dai Piccia i panni Ma dormi Oh io ti ho fatto tirare a dormire Vai vai, con il freddo che ci sta là No, me la cava nella linfanzia, no No, no, no Vado, ci scorreggio così non entri più Per un paio di tanti non puoi entrare nessuno Dai, andate a dormire che domani bisogna andare a sciare Ma il cazzo deve far cadere? Dai Starto Vai ammazziamo Ammazziamo Buzzi Stasera Buzzi non ci vola più Stasera Buzzi non ci vola più